Нобэ, майм и 31-р, адыгэхэм я фэеплъ махуэщ. Ди лъэпкъым гузэвэгъуэшхуэ къызыдэкӏуа Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм ди щхьэр яхудогъэщхъ икӏи сыт хуэдиз гуауэрэ бэлыхьрэ къабгъэдэмыхуами, адэ хэкужьыр зыхъумахэм яхуэфэщэн пщӏэ яхудощӏ. Адыгэ лъэпкъыр нартыжь лъэпкъыжьти, Кавказ жьэгъужьри дэ ди псэупӏэт. Псэупӏэу диӏэри щӏым и ӏэфӏыпӏэрт, псэун и ӏуэхуми дыкъыхуалъхуат. Мэз щхъуантӏэ куухэм бланэр щыхъушэт, ди шы гъэфӏахэри псыхъуэм щыджэгурт. Жыг хадэу диӏэри бэвым къикъутэрт, къэкӏуэну гъащӏэми ди лъэр хуэбыдэт. Пащтыхьыжь ябгэу бгыр зытеуэныр благъуэ нэщӏати, благъуэ нэщӏари ди щӏыпӏэ дахэм щхьэи къеухъуапсэт, щхьэи къеуӏусэт. Димыгугъауэ махуэр кӏыфӏ мэхъур, пшэр къызэщӏещӏэр, уафэр мэгъуагъуэр, лажьэ димыӏэу мафӏэр къытщӏадзэр. Топышэу къадзым мы къуэкӏэбгыкӏэр гызу къагъаджэр. Дзэ фӏыцӏэу къакӏуэри минищэ бжыгъэт. Хэкум и бынхэр зауэм ныӏухьэм шыщхьэмыгъазэт, къэзыгъэзэжхэри шыуанэгу нэщӏхэт. Зауэлӏ адыгэмэ и джатэ жаныр щӏэгъэщхъуэӏуат и мэкъутэр, зи хэкум папщӏэ зи псэр зытахэм джатэ къутахэр я кхъащхьэ дэсэт. Урысей топми уэрэу, фи чэр къекъутэрэ, ей. Урысей топми уэрэу, фи чэр къекъутэрэ, ей. Мэгъэрей бжьыхьэмэ къэмыкӏуэтэжымэ, къэдгъэзэжынукъи, ей. Мэгъэрей бжьыхьэмэ къэмыкӏуэтэжымэ, къэдгъэзэжынути, ей. Си шыгъуэ цӏыкӏури уэрэу, зэрыкӏэ мащӏэрэ, ей. Си шыгъуэ цӏыкӏури ерэу, зэрыкӏэ мащӏэрэ, ей. Адыгэ щӏалэурэ зи гъащӏэр мащӏэхэр хьэпс дэкӏуэдапӏэми, ей. Адыгэ щӏалэурэ зи гъащӏэр мащӏэхэр хьэпс дэкӏуэдапӏэми, ей. Хьэпцӏий хьэнтхъупсми уэрэу, фыкърагъафэрэ, ей. Хьэпцӏий хьэнтхъупсми уэрэу, фыкърагъафэрэ, ей. Дэ дызыщыгугъхэми Къарсым и губгъуэхэр яуфэбгъуамыгъуи, ей. Дэ дызыщыгугъхэми Къарсым и губгъуэхэр яуфэбгъуамыгъуи, ей. Мы къуалэбзухэмэ уэрэу, къыздагъэзэжри, уей. Мы къуалэбзухэми уэрэу, къыздагъэзэжри, уей. Нобэрей махуэр ди лъэпкъым дежкӏэ гуауэ махуэ, дыщыщыгъуэ махуэщ. Сэ сыхуейт мыбы нобэ кърихьэлӏам псоми зэи ар тщызыгъэгъупщэн дымылъагъуну, ди лъэпкъым мыпхуэдэ гузэвэгъуэ зэи дымылъагъужыну, ар зылъэгъуахэр нэгъуэщӏ щӏыпӏэ щыӏэ ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр щахузэфӏэкӏ ди щӏыналъэм къекӏуэлӏэжыну, зэи дуней псом зауэ щымыӏэну. Нобэ мис ди жагъуэ зэрыхъущи, Сирием щекӏуэкӏ а зауэшхуэм дэ ди лъэпкъэгъухэри хокӏуадэ. Сыхуейт абыхэм ящыщ зыри хэмыкӏуадэу мамыру я щӏыналъэм къекӏуэлӏэжыну. Берчэт бесын мы къыддаӏыгъыну къекӏуэлӏа адрей лъэпкъхэмикӏ. Дэ ди гугъэщ абыкӏэ зэи дыхущӏемыгъуэжыну. Берчэт бесын. Си адэжь пщӏантӏэ гущэм шыгур щызэщӏащӏэ. Си гущӏэм къыщихьурэ хэкур сагъэбгынэ. Истамбылым дашэ мыгъуэри, Истамбылым дашэ мыгъуэри. Истамбыл гъуэгущэри удынашэкъащи, сызэшынущэри жылэм къыдэзнагъуэ. Истамбылым дашэ мыгъуэри, Истамбылым дашэ мыгъуэри. О, си шыпхъу нэхъыщӏэ гущэр зэрыщхьэц барини, ди деж зэрыбынурэ сэ къыскӏэрыщӏауэ. Истамбылым дашэ мыгъуэри, Адыгэжь гущэри жьыбгъэм зэрехьэ. Ди лъахэ гуэрхэри хэт къытхуихьыну. Истамбылым дашэ мыгъуэри, Истамбылым дашэ мыгъуэри. Дэ къытпэщылъыр кӏуэдыпӏэ лъагъуэт. Ди щӏылъэ лъагъуэри уэгъущӏ сабалъэт. Хы Фӏыцӏэжь гъуэгури псэ зэпылъхьэпӏэт. Къэдгъэзэжынути, хэку димыӏэж. Чэщани къали ирыхуакъым, и гъащӏэр тыншу имыхьат. щабэт, е бийм хуэдамэ бийр къемыт. И ӏэщэ-фащэр адыгэшым мы дуней псом къаригъэщӏат, и нэмыс лъагэу псом щигъафӏэр жыр къабзэм хуэдэу къигъэнат. И нэмыс лъагэу псом щигъафӏэр лъы ӏэмпӏи щӏэту къимытынт. Ныбжьэгъухэ, фэ зэрыфщӏэщи, мы иужьрей зэманым Сирием гузэвэгъуэ щекӏуэкӏым теухуауэ ди адыгэ зы гуп Алыхьым и шыкуркӏэ ди щӏыналъэм къихьэжащ. Абыхэм ящыщ къызэрысыжрэ илъэс ныкъуэ нэхъыбэ мыхъуауэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏуитӏ зыкъыфхуагъэзэну хуейщ. Апыш Зауррэ Лъэӏэщын Дижанрэ. Игъэбатэу лӏыгъэм псэр, адэжь зекӏуэр дублыжынщ, дыкӏуэжынщ дапщэщми зэ, ди хэкужьым дыкӏуэжынщ. Нэхущ вагъуэ нуру блэм, къытхуэхъуауэ щыблэ ӏущ, мыкъэрабгъэу хуиту плъэм, и махуэщӏыр къегъэуш. А махуэщӏым фыдэтэдж, фи хьэпшыпхэр зэщӏэфкъуэж, диӏэжыххэм зы тӏэкӏу лъэкӏ, ди хэкужьым дывгъэкӏуэж. Махуэ псори сэ си жэщ, дыгъэ къыщӏепсыр нэгъуэщӏхэрщ. Махуэ псори сэ си жэщ, хуитыныгъэр Рим сфӏетхьэлэ. Махуэ псори сэ си жьыщ. Блэ зэуар аркъэным щощтэ, сэ мы гъащӏэм сыщысакъщ, сыхэхэсщ сэ зэзымыгъащӏэхэми. Махуэ псори сэ си жэщ. Нэпсей гупым сэ сеубзэм, хабзэр бзэр сфӏыхокӏуэдэж, кӏуэдыкӏейри сэ си махуэщ, махуэ псори сэ си жэщ. Гъащӏэ хьэхуу сэ сфӏэлъапӏэм, хуитыныгъэр сфӏэлъэпӏэкӏ, хъуащ спэӏэщӏи сэ си хэку лъапӏэм, махуэ псори сэ си жэщ. Мы махуэр адыгэ лъэпкъым бын кӏуэд къызыхуэкӏуа махуэт. Сыт жыпӏэм адыгэр и хэкум щыпсэуэу щыта, дахэу щыпсэут. Шэч хэмылъу зэмызи мыхъумыщӏагъэхэри къэхъут, лъэпкъ псоми зэрыхъурэм хуэдэу. Ауэ тэ ди лъэпкъыр и хэкум тыншу ист. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди хэкур дахэщ, ди щӏыналъэр инщ, хы ӏуфэр кӏыхьщ. Абы псори щхьэусыгъуэ хъуа ди лъэпкъым зауэшхуэ кърашылӏэну. Зы лъэныкъуэкӏэ урыс пащтыхьым, а лъэхъанэм урыс пащтыхьу щытетам зиужьыну хуей, мы тыгъэ къуэкӏыпӏэмкӏэ зиужьыну хуей Кавказым блэкӏыну. Кавказым адыгэр пэрыуэгъу хуэхъут. Мокӏэ тырку пащтыхьыр зауэлӏ хуейт, ӏейуэ зиужьат, Еуропэми Асиеми ӏейуэ зиужьа, зауэлӏ иӏэжтэкъыми, зауэлӏу адыгэр къигъуэта. Абы и щхьэусыгъуэкӏэ диныр къыхигъэхьи ӏуэхум диным и цӏэкӏэ къытхэхьу, ауэ ежь зыхуейуэ щытар ди зауэлӏхэр аращи, ди зауэлӏыр ищыну ара. Кӏэщӏу къыжысӏэнущи, щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэу иӏэр адыгэ лъэпкъыр икӏыным щхьэкӏэ урыс пащтыхьымрэ тырку пащтыхьымрэ зэгурыӏуэхи, зыр зауэлӏ хуей ириша, зыри хэку хуей къигъуэта. Тэ утыкум тикӏуэда. Къэралыгъуитӏум, пащтыхьитӏум я зэхуагум тикӏуэда. Тӏуми фӏыр къытэхъулӏэну хуейтэкъым. Ди щхьэм кърыкӏуар дэ ди лъэпкъ нэхъыщхьэу диӏахэр егупсысакъым, егупсысауэ щытатмэ, тыркуми жиӏам емыдэӏуэу, мыдрейми жиӏам емыдэӏуэу, ежь и лъэпкъ ӏуэху щхьэхуэ зэрихуэу щытатмэ, мы нобэ тэ къытщыщӏа, лейуэ къытлъысауэ, бын кӏуэду, лъэпкъ кӏуэду къытхуагъэкӏуэдар игъащӏэкӏэ къытлъысынутэкъыми, абы тегупсысыжын хуей. Ар нэхъ зэрыжысӏауэ урысыбзэкӏи, тэ дунейм зы лъэпкъи дрибийкъым, зы лъэпкъи фӏы тымылъагъуу щыткъым, адыгэм хуэдэу нэгъуэщӏ лъэпкъхэр фӏы зылъагъу дунейм тету къыщӏэкӏынукъым. Адыгэм хуэдэу нэгъуэщӏ лъэпкъхэм яхэзагъэу, ныбжьэгъу яхуэхъуу, яхуэлажьэу дунейм теткъым. Урысми триныбжьэгъут, тыркуми триныбжьэгъут, дунейм дэнэ кӏуами адыгэр цӏэрыӏуэ хъуа, яхуэлажьэу, дахэ жиӏэу. Аращи, бий диӏэкъым. Яхъумахэр сыт ди адыгэлӏхэм я псэ ӏэфӏыр мафӏэм щыпэралъхьэм? Сэ соупщӏыр. Сэ соупщӏ си махуэм, си нобэрей махуэ гум и нахуэм, зыхуэлажьэр сыт си гъащӏэ мащӏэр, сыщӏэпагэ мы си лъэпкъ гумащӏэр. Сэ соупщӏыр, сэ соупщӏ си гъащӏэм, си къэкӏуэнум гъащӏэу нуру сфӏэмащӏэм, къытезнэнур сыт си щӏылъэ дыщэм, сыпсэуну сэ сащымыгъупщу. Псоми ар ирещӏэ ди щӏы напэрщ, гъащӏэм елъэпӏэкӏыу адыгэ напэрщ. Нобэ си гум арщ щигъэнэхъапэр, си лъэпкъ напэу си адыгэ напэр. Мис ныщхьэбэ мыбы дей дыкъэкӏуащ Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъу ящӏа сыным. Мы фестиваль кърагъэкӏуэкӏ, дахэ дыдэу гъыбзэхэр, уэрэдхэр къыжаӏэ. Нэгъабэ дэ мыбы дей дыкъыщыкӏуам иджыпсту сыхоплъэри, мыбы цӏыхуу щытымрэ нэгъабэ щытамрэ зэхуэдизкъым. Мыгъэ цӏыхур нэгъабэ щытам нэхъри тӏокӏэ, щэкӏэ, плӏэкӏэ бэгъуауэ нэхъыбэщ. Абы къегъэлъагъуэ цӏыхухэр мы махуэм сыт хуэдизу игъапэхэрэ, сыт хуэдизу я гум щӏэхьэрэ. Мы урыс-адыгэ зауэр тынштэкъым, гуауэт. Абы къыпыкӏамрэ абы къилъхуамрэ псоми дощӏэ. Ди адэшхуэхэм я фэ дэкӏар мащӏэкъым. Зыми мы хэкур и гуапэу, фӏэигъуэу, къызэринэкӏыу и мылъкурэ, и ӏыхьлырэ, и лъэпкърэ мы Дуней дахэр къигъанэу зыми и щӏыб къигъазэу екӏакъым. Абы лъырэ, псырэ, лъы ямыгъэжамэ, абы я гъащӏэм тешыныхьу щымытахэмэ, абы гуауэ щымыӏамэ, абы къин щымыӏамэ, хэт ибгынэнут и хэку, хэт къигъэнэну? Аращ ди щхьэ кърикӏуар, псоми дощӏэр. Абы щапхъэ къытетхын хуейщ. Зауэ-банэм фӏы зэрыхэмылъыр, дахэ къызэримыхьыр псоми дощӏэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэм мы дунейм адыгэу тетым нобэ ягу къагъэкӏыж зэман кӏыхькӏэ екӏуэкӏа Кавказ зауэр зэриухрэ илъэсищэрэ плӏыщӏрэ бгъурэ зэрырикъур, абы ехьэлӏауэ ӏуэху зэмылӏэужьыгъуэхэр ди республикэм и къуажэхэми къалэхэми щекӏуэкӏащ. Абыхэм я пэублэт а зэманым хэкӏуэдахэм я фэеплъым, гъащӏэм и жыгым жыхуиӏэ фэеплъ сыным деж щекӏуэкӏа Си хэку, си уэрэд жыхуиӏэ пшыхьыр. Сыхьэтитӏым нэблагъэкӏэ мыбдеж къыщыӏуащ адыгэ макъамэхэр, уэрэдыжьхэр. Иужькӏэ гузэвэгъуэм хэкӏуэдахэм яхуэщыгъуэу къызэхуэсахэм шэху уэздыгъищэрэ зырэ щӏагъэнащ. Нобэ сыхьэтипщӏрэ дакъикъэ щэщӏым Лениным и уэрамым кърикӏуэу Щхьэхуитыныгъэм и хадэм нэс кӏуэну гупышхуэр ежьащ. Япэ итщ шууейхэр, адыгэ ныпыр укъуэдияуэ зыӏыгъ цӏыхухэр, лъэпкъ фащэр екӏуу зыщыгъ щӏалэгъуалэр. Абыхэм яхэтщ сабийхэри, зи ныбжь хэкӏуэтахэри. Щхьэхуитыныгъэм и хадэм деж псори зэхуэса нэужь, пэкӏум щӏидзащ. Сыхьэтыр пщыкӏутӏым Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и муслъымэнхэм я ӏуэхущӏапӏэм и тхьэмадэ Дзасэжь Хьэзрэталий къызэхуэсахэм дыуэ яригъэщӏа нэужь, псори зы дакъикъэкӏэ щыгъуащ. Иужькӏэ Кавказ зауэм хэкӏуэда адыгэхэм я фэеплъ сыным удз гъэгъа ӏэрамэхэр тралъхьащ. Зэхуэсым кърихьэлӏахэм фэеплъ махуэм теухуауэ я гупсысэхэр къыжаӏащ. Пользуясь случаем, от лица жителей республики, от адыгов, черкесов. Хочу поблагодарить уважаемого нашего главу республики Арсена Башировича за предпринимаемые усилия, за личный вклад, в том числе и материальный, в приеме обустройстве наших соплеменников. Десятки домов в сельской местности уже приобретены для наших репатриантов и заселены. Мы хотим вселить в сердца нашей молодежи, помимо горечи, силу духа далеких предков, умевших дорожить жизнью и Родиной. Испытывая гордость за свои истоки, каждый адыг-черкес со всеми народами мира впредь будет иметь возможность праздновать свое бытие на этой земле. Желаю вам, дорогие друзья, мирного неба и пусть реализуются наши добрые помыслы. Спасибо. Адэцӏэр ди къуэм яфӏыдощри, а цӏэр зеяхэр гум имыху. Адэжь щӏыналъэм сыт щӏэкӏуадэми, фӏы хуэпщӏэ тӏэкӏур мыкӏуэдын. Дунейм тетахэр ехыжами, я тхыдэ гуауэр зэи мыпщӏын. Уи хэку жыг закъуэ фӏэкӏ имытми, дуней гъэдахэщ уисыжыху. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, нобэ адыгэу дунейм тетым я щыгъуэ махуэщ. Илъэсищэрэ плӏыщӏрэ бгъурэ ипэкӏэ ди адыгэ лъэпкъыр зэбгрызыдза дунейм тезыкъухьа Кавказ зауэшхуэр иухащ. Зи псэхэр зыгъэна ди адэжьхэм ахърэт нэху къарит, нобэ псэу ди лъэпкъми и гурылъ Тхьэм къыхуищӏэ. Ди къуэш лъапӏэхэр, ди шыпхъу лъапӏэхэр, ди щӏэблэ дыщэхэр. Мис Бештокъуэ Хьэбас зэрыжиӏауэ, адыгэм лейуэ къеуэлӏам гум бампӏэу къыщыбгъэдыхьэкӏэ, къинщ мы дунейм утетынур къэнжалыгу уимыӏэмэ. Зауэр сыт щыгъуи фӏыуэ щытакъым. Иджыпсту мис Урыс-Кавказ зауэм теухуауэ абы къыпыкӏа ӏуэхухэм щыщу дэ Сирием дыщыпсэун хъуащ, дыкъыщалъхун хъуащ, нэгъуэщӏхэр дипкъыхьауэ дыкъэнащ, лъэпкъыр дэнэкӏи къипкъыхьауэ къэнащ. Дэнэкӏэ мыкӏуами, а зауэ-банэм хэтащ. Ирикъунщ зауэ-банэу тлъэгъуар адыгэхэмкӏэ. Апхуэдэу къытщохъу. Мыдэкӏэ Сирием иджы бэлыхьу къекӏуэкӏыр, мы зауэу къекӏуэкӏыр гузэвэгъуэм дыхишащ ӏейуэ. Хуабжьуи ди жагъуэ мэхъу, дигури къретхъ абы и гугъу щытщӏкӏэ, ауэ ипэ дыдэ гузэвэгъуэ дыщыхэхуэм дигу къэкӏар ди хэкуращ, сыт щыгъуи ди плъапӏэр хэкуращ. Мы зауэшхуэм хэкӏуэда динкӏэ ди шыпхъу, ди къуэш псоми гущӏэгъу Алыхьым къахуищӏ, увыӏэпӏэ дахэ Алыхьым къарит. Лъэпкъыр дизыкъухьа, лъэпкъыр дыхэзыкъухьа зауэу щытащ мы зауэшхуэри, апхуэдэ гузэвэгъуэ зымылъагъун лъэпкъ Алыхьым дяпэкӏэ дищӏ. Нобэ мыдей къекӏуэлӏэжа зыхэми мыдей къэпсэлъахэм щыжаӏа къекӏуэлӏэжа ди лъэпкъэгъухэм Алыхьым и нэфӏыр зыщыхуэн динкӏэ си къуэш, си шыпхъу лъапӏэхэ. ӏэмал зэриӏэкӏэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ защӏэдвгъэгъакъуэ, дадэвгъэӏэпыкъу. Нобэ ахэр мыдей я щӏыпӏэжьщ, ауэ нобэ ахэр здэпсэуа я унэхэм щӏэсыжкъым, я мылъкухэр ябгъэдэлъыжкъым, я щӏыпӏэхэр ябгынауэ ди лъэпкъым, я унэжьым, я лъахэжьым къекӏуэлӏэжами, я унэ екӏуэлӏэжыпауэ щыткъым. ӏэмал зэриӏэкӏэ дадэӏэпыкъумэ, защӏэдгъакъуэмэ, икъукӏэ ину сэбэп дахуэхъунущи, ари зыщыдмыгъэгъупщэ ахэр. Лъэпкъыр дызэрыӏыгъын хуей, лъэпкъыр дызэрыщӏэн хуей, лъэпкъыр дызэрылъытэн хуей, дымыкӏуэдын щхьэкӏэ мис мы зауэшхуэм дызэрырикъухьа нэщхьу драмыкъухьыфын щхьэкӏи, ар Дэра нобэ зи къарур, ар дэращ нобэ зыхузэфӏэкӏынури, дызэрыӏыгъмэ, дызэрылъытмэ тхузэфӏэкӏынущи, зыхузэфӏэкӏын лъэпкъ Алыхьым дищӏ. Сыт хуэдиз гугъуехь къызэринэкӏа ди лъэпкъым, сыт хуэдиз мыгъуагъэ къыхуихьа илъэсищэкӏэ екӏуэкӏа зауэм, абы лъандэрэ илъэсищэрэ щэныкъуэм нэблагъэ дэкӏами, Кавказ зауэжьым и ӏэужьыр нобэми кӏуэдакъым. Къэрал зэхуэмыдэ куэдым щызэбгрыпхъа адыгэхэм я щхьэ кърикӏуам иригузавэу, адэжь лъахэм къыщӏэбэгыу зэрыпсэум хьэкъ къытщызыщӏ цӏыху куэдым даӏуощӏэ. Си гум щӏыхьэу нобэрей махуэр сыкъэкӏуащ сыщыгъуэну, Алыхьым дэтхэнэ зыми къытщӏэхъуэми блэкӏа жэнэткӏэ Алыхьым игъэгуфӏэ, дунейм тетыр Алыхьым фӏыгъуэкӏэ тригъэт. Нобэ псалъэу жаӏар, хъуэхъуу жаӏар Алыхьу Тэхьэлам къабыл ищӏ мы дунеишхуэм ди Къэбэрдей, Балъкъэр щӏыналъэр. зыщагъэпсэхуу, зыщрагъэужьу, ди лъэпкъыу адэкӏэ щыӏэм дэнэ къэрал щымыӏэми къызэхуэсыжауэ, япэм ипэкӏэ зэманым зэрыщытам хуэдэу дызэрыцӏыхуу, дызэрышэпхъуу, дызэрыӏыгъыу, Алыхьым дгъэлъапӏэу, Алыхьым хуэтщӏэ тфӏэмащӏэу нэгъуеяуэ димыӏэу мы дунеишхуэм тезэрышэн Алыхьым дищӏ. Мес, куэд хъуауэ мыбдежымкӏэ дихуэжыну ди гум илъти, Алыхьым и шыкуру дихуэжа, илъэситху хъуауэ мыбдежымкӏэ щопсэу. Доджэ, долажьэ, зыдогъэпсэху, дытынш, Алыхьым и шыкур. Мазэм зегъазэ, дыгъэм къегъазэ, жыӏэ сыт щыгъуэ дыкӏуэжыну. Нтӏанэ жиӏэр, уэсыр къехуэхум псыуэ мэткӏужыр, жыӏэ сыт щыгъуэ декӏуэлӏэжыну. Хуиту дыпсэууэ ди гур имысу, кхъэм дынэмысу дынэсыжыну. Арати, абым апхуэдэу зэр дотхъэж щхьэ жыпӏэмэ, хуэм цӏыкӏуурэ ди адыгэхэр къокӏуэжхэ. Щыгъуэ махуэри гуфӏэгъуэ махуэ Алыхьым къытхуищӏыж. Мыхъуами, дызэрылъэкӏыфхэм хуэдэу адыгэхэр Алыхьым къытхуихуэхыжхэ мыбыкӏэ. Ауэдэ къыщытщыщӏакӏэ мыбы дригупсысэн хуейуэ махуэращи, мыр муэдэ дяпэкӏэ къызэрымыхъун яужь дитын хуейщ. Ауэ ещхьэркъабзэуэ мес нэхъыжьхэми зэрыжаӏакӏэ, гуауэщхьэуэ закъуэкӏэ упсэу хъуркъымэ, дяпэкӏэ ди къэкӏуэнум дегупсысу зы махуэ гуэр дызэхуэшэсыным дегупсысуэ, мыдэкӏэ ди лъэпкъри, ди динри, ди хабзэри псори зэдэтӏыгъыуэ, ди щӏэблэм дегупсысу ди нэхъыжьым пщӏэ нэмысы хуэтщӏын хуей хуэтщӏыуэ, мис ауэдэу дызэрыӏыгъыу дытетын хуей. Мес нетӏи жаӏащи, хэкум мо Сирие сытхэм къикӏыжа адыгэхэм хэкужьым къагъэзэжащ. Ауэ хэкужьым къагъэзэжа щхьа, нобэ дэ ди ӏуэхури мыбы щыпсэухэми тэмэм дыдэу дызэрыхуейм хуэдэу хъуркъымэ. Ауэ абы щымыщтэхэу, мис дэ мыбы дызэрызэгъым хуэдэу езыхэми зыкърагъэзэгърэ, дэри дызыпэщӏэдгъакъуэу, къэралми тӏэкӏу зыпэщӏигъакъуэурэ, нобэ Урысейм дыщыпсэу щыхъуакӏэ, Урысейми дебий хъунукъымэ, къэралыр къэралышхуэщ. Дызэдэӏэпыкъуу, дызэгурыӏуэуэ, дыпсэууэ ди адыгэ ӏуэхумрэ ди мусульманагъэ ӏуэхумрэ зэрыдэдгъэкӏын яужь дитын хуейуэра сэ си еплъыкӏэр. Динкӏэ си къуэш, си шыпхъухэ, нобэ махуэшхуэ адыгэ лъэпкъым, адыгэу зызыбжыжым, адыгэ къудамэм гуэтхэм псоми ди махуэ лъапӏэщ. Адыгэр мы щӏыпӏэ дахэм урыс пщым зэриху лъандэрэ гъэ къэсыхукӏэ мы щӏыпӏэм дызэхуэсу дигу къэдгъэкӏыжу, къэрал зы къэрал дыхъужыну, адыгэхэр хамэ къэралым икъухьауэ щытхэр къекӏуэлӏэжыну, къабзагъэ, пэжыныгъэ, гуапагъэр щытекӏуэну, адыгэ хабзэр, муслъымэныгъэр зыхалъхьэжыну ди щӏэблэм Алыхьталэм жиӏэ. Адыгэ апхуэдэ гузэвэгъуэ афӏэкӏа димыӏэну, куэдрэ дунейм дытетыну, ди псалъэхэр дахэу, ди гупсысэхэр къабзэу, ди ӏуэхухэр лъэщу, Алыхьым куэдрэ дунейм дытригъэт, дызэгъусэу, дызыуэ, дылъэщу. Зауэм и кӏэр хьэдагъэщ жаӏа махуэхэм ящыщ зы хъуащ майм и 91-р. 1144 гъэм иужькӏэ хэкум къинэжар адыгэхэм я ӏыхьэ пщӏанэрщ. Мелуан бжыгъэкӏэ ахэр дунейм текъухьа хъуащ. Къэрал плӏыщӏым щӏигъум щопсэу ахэр. Ди лъэпкъэгъухэр зэрыс къэралхэм пщӏэшхуэ щаӏэщ. Къулыкъущӏэ, щӏэныгъэлӏ, дохутыр, тхакӏуэ цӏэрыӏуэ куэд къахэкӏащ Тыркум, Иорданием, Сирием, нэгъуэщӏ къэралхэми щыпсэу адыгэхэм. Абы и щыхьэтщ адыгэхэр зэрылъэпкъ лъэрызехьэм, лӏэщӏыгъуэрэ ныкъуэм щӏигъуауэ хэхэсми я гуащӏэрэ я зэхэщӏыкӏрэ зэрымыкӏуэщӏам. Адыгэхэм я фэеплъ махуэм иджыри зэ къалэн къытщещӏ ар сыт щыгъуи дигу илъыну, а зы махуэм фӏэкӏ дигу щӏыхэщӏын махуэ дяпэкӏэ дремылъагъуж. Адыгэ хэкум махуэу, ӏуащхьэмахуэ зи дыщэ таж, Тхьэ ину псомкӏи захуэм, дыгъэ махуэ укъыдитащ. Хэкур зыгъэхэкури, лъэпкъыр зыгъэлъэпкъри, ахэр псэм пэзыщӏэрщи, ди псэр ди анэмрэ. Ей, адыгэгур диӏэу дыгъэпсэу. Уэ ныжэбэ жэщмэ. Уей, дуней, сытхэр си лажьэ? Сэ лажьэ симыӏэурэ, джакӏуэр си пӏащэти соушкъэ. Апхуэдэ жэщхэри си щхьэр зи жагъуэмэ тепсыхи, Тхьэкӏэ сагъапцӏэри щӏым и пцӏанапӏэм срашэ. Уэр Балъкъэжьым соджри, губгъуэхьэжь хабзэуэ соущэ. Уэр си адэм и пщӏантӏэми сэлэт пхъэражэхэр къыдохьэ. Рай, сыкъеплъэкӏыжмэ, си адэм и щӏапӏэри щӏэинти, си щӏакӏуэ фӏыцӏэри си пщэрыдзэнурэ сожьэжкъэ, рай. Уэр дызэхуэ псыхэри, шу гуп тхьэрыӏуэри къытхалъхьэ. Сэ жьэхокӏуатэри, я гужь бзаджэри къолъэткъэ, рай. Уэр сынэлъэтэнути, си алэщэфхэри щӏэмыкӏи, сэ фхэкӏыжынути, си цӏыхухъу напэти сохъумэ, рай. Уэр Тхьэр си хъумакӏуэщ жызоӏэри, бэв Зулкъэрнейри сожьэжи, къыщызгъэзэжмэ, бжьыгъэлажьэри ӏэдэжкъэ, рай. Уэр дяпэмкӏэ соплъэри, сэлэт пэрышхуэри къытхуокӏуэ. Зекӏуэ зи хабзэми, цӏыху джалэ къуахэмэ къэлъыхъуэ, рай. Жэщымэ, уей дуней, сытхэр си лажьэ? Сэ лажьэ симыӏэурэ, джакӏуэр си пӏащэти соушкъэ, рай. Апхуэдэ жэщхэри си щхьэр зи жагъуэмэ тепсыхи, Тхьэкӏэ сагъапцӏэри, щӏым и пцӏанапӏэм срашэ, рай.